Phainai June mas ni 23 tarik sara desh ni loge chini Tripura rajyo charta Bidhan Sabha kendro o uponirbachon wngnai. Aboni bisingo onnotom wngkha chini Dhalai jelani Surma. O Surma o Tripura ni baki charta ni bisingo Surma kaisa, kaisa wngkha Dharmanagar o, tai duita Agartala. Hingkai chwng chini je bibhinno sangathonik sobha, misil ba bibhinno chwng ghorwa sobha rogo chwng jerokom khe chini songothonni borok rok jerokom bhabe swtospurto bhabe kam khlaimani abo aro nukjago je tai chwng hai khlai Bharatiya Janata Party jerokom bhabe kam khlaio, jerokom bhabe grassroots level o kam khlaio, abo hai kuno songothon, CPM hini, Congress hini, Trinamool hini, Motha hini, borok BJP hai khlai borok kam khlaio. Chwng chini kok khai abo hai, chini je candidate boya, bo vote o bwchaya, chini protekta booth president, protekta booth president vote o bwchao chini candidate, ebong protekta pristha pramukh chini candidate. Chwng protekta booth ni simi ontoto age je jototuk vote manwi chwng lead khlaiwi chwng jite mani, aboni khlai teibo besi vote o chwng lead khlainai, abo chini songkolpo, abo chini protigya. Agami 23 tarik ni pore norok nukgano, 26 tarik o result jokhon wngo, o somoi norok nukgano je sara Tripura o je charta uponirbachon mani, charta nirbachon no, uponirbachon no Bharatiya Janata Party ni candidate rok bipul vote ni bebodhane borok jite. Ebong abo saimano je agami 23 ni je nirbachon, o nirbachon ni abo semi final, aroni simino suru wngnai. E uponirbachon ni simino suru wngnai je phainai 23 ni nirbachon tamo wngnai. Chini target chwng 60 ta je ason tongo, 60 ta ni bisingo chwng 60 ta chwng dokhol khlainai, chini abo hai chini prokol, ei chini asha ebong biswas. Tripura Mothano chwng factor hinwi chwng chini bo factor o romya. Abo samoyik je borok emotional je party je khlaiwi borok ekta ei jattabhiman hinwi mano borok Bangla bhasha bai. Jattabhiman twi je rajniti khlaimani aborok besi din aboni ei bini longevity wngmanya borok. Jatni kuno obhiman khlaiwi kuno rajnoitik dol bo swkango agok manya.